Urumva muri kino kinyejana cacu, bitewe n'uko dufise isi iguma itera imbere, kandi iyi si ikaba ari isi ya interinete, urumva bituma abantu bagiye babona ubundi buzima butandukanye bw'ahandi hantu ho ku isi. Ibyo bintu byabyaye mu bantu gushaka kuba nk'abandi. Ariko muri uko gushaka kuba nk'abandi, abantu ntibigane. Urabona nk'ubu nk'umuntu afite nk'ubuhinga bwo kurima itomati no korora, ushobora kubona kuri interineti ukabyigana, ukavuga ati: "Nanjye nukorora nk'uriya muntu, nurima nka kuriya, nogwiza umwimbu." Ibyo ni sawa. Ariko abantu bavutswemo b'igitsina gore, ariko hariho n'abagabo babikora, cyane cyane abantu muri Afurika, iyi Afrique de l'Est, Afrique du Sud, iyi Afurika, iki gice cyo mu bumanuko no muri Afurika yo hagati, kiri uburengero bwa Afurika, niho bigwiriye ibyo bintu. Mu ncamake, abantu bafise urukuko baruta byasa n'urw'abazungu, ku buryo ubu abantu bisizemwo umuntu afise urukoba rudatukura w'umukobwa ataye isoko.